Zomite adingin kong simkhiat ding uh ahi Lai Siangtho a vekpi in hong sim kei ning in ah, no inn panin ah na sim kik un. A thulu in ah a kilumlet thupha. Halleluiah. A kilumlet thupha. Isaiah 60:1 panin ah 22na dongin ah, 21na le 22na hong sim ning. Na mihingte khempeuh thuman ding uh hi. Keima min a than nadingin keima suansa kung ka khut tawh ka sepsa gam pen amaute in nei paisuak ding uh hi. A ngek pen mipa minam khat suak ding a, a neu pente milianpi suak ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. A hun a tun ciangin keimah in thakhatin hih thu ka tungsak ding hi. I simkhiat kammal i Zomi bup adingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thute ka lut ma in ah ka lawmteng meiset kik ning. Siamah Nemi hong meiset cing lo hi lo in ah maw. Siamah Kim hong din phatsak uh. Hua lam na nga suk uh. Amah pen nungak lai maw. Nungak lai hi in ah, khamah a khualui Sezang hi in ah, Siamah Kim hi in ah, hih lai kong pai, amah hih lai hong pai ma in ah, Kawlgam ah Zangkong ah Khaga aldo khawm, Pasian na a sem khawm khat hi in ah, hih lai ka tun tak ciang amah a na om ciang ka lungdam mahmah in, ka zin tunna amah hong pai in ah, mupak loin nai 2 sung lungduai takin ah ngak in ah, a muh dong hong zong in ah, tun amah tawh kithuah thei ka hih manin ah ka kha hong lumsak hi cih Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen. Siakap khat veng dinsak kik uh leh. A min pen KK Kap hi in ah, a tapa zong Kim Khan Khai, Ke Chiau Long, Tong Long Chiau Long maw, mi ta su hi ci. Amah pen ka naunu tapa hi in ah, kei kiang mah panin hih naupang kepna panin ah kum 3 bang hong om khit tak ciang India Lai Siangtho sang kah in a mante ko tawh a sem khawm hi ung. Tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh ka naupangte uh baih mana deh ta tami 60 hi in ah, kei ka ta pen, kei a lian pen khat hi in ah, amah zong i gam hoih lohna hangin ah galtai in ah India om hi. Tu laitak ah India om maw. India om in ah Lai Siangtho sang kah in kum 1 man ta hi cih tua hong theisak nuam ing. Ko pen a si dagong ah ka om uh 98 kum, dena nemin a cih mah bang hi in ah, 2003 panin ah naupang thum, antang hai thum, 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 tong tong li ku, tua tawh kipanin Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong Topa'n hong ompih in, 2006 in ah ka innkuanpih pa'n ah hong nusia in, meigongte pasal tagahte pa in ah tuni ciang dong kem in ah a nong ngawlsak lo hi. Topa'n hong ompih hi cih nakpi takin ah Topa hoihna hong pulak masa ing. Ko nasepna teng tawh in ah, ko tu laitak 60 pha ka hih manun ah mun nih ah khen in ah, hiah Siakap in ah Lekua pawlkhat, ken a si dagong ah pawlkhat hi cih tua hong gen ing. Pasian tung le pawlpi upa siasiamahte tungah i lai om lungdam hong ko nuam ing. Hih takah Nem, Siamah Nem, Sian Nem, mun nong piaksak uh a, nong lapsangsak uh a, nong kepsak uh a, nong huaisak uh a, a nat a sat ciangin nong kepsak uh a, nau bang ta bangin nong kepsak uh a, a lunglen khuangaih ciangin nong hehnepsak uh a, a gilkial ciangin nong etsak uh a, zato pai ding a kisap ciangin a kuamah peuh in ah nong buaipihnate uh le pawlpi sungah mun nong piaknate uh, ka pasalte lam pan hong pai thei lo ka hih manun ah, ka beh ka phung ahi Songput beh tangin ah ken note tungah lungdam hong ko ing. Amah pen ka pasal tawh ki-unau hi in ah, kei pasal pen 2006 in hong nusia in, Kam Hang, ka tapa Nang Sian Kop i, Koppi i pano maw, Pa Hang in ah hong nusiat khit ciangin, hih bangin ah nong kepsaknate uh ka lungdam hi. Meigongte, tagahte a kem, pawlpi Topa in ah thupha hong pia ta hen. Thang piaksak sia siamahte Topa na thupha hong pia ta hen. Thu a ngetsak nute pate tungah zong Topa na thupha hong pia ta hen. Hih bangin ah ka muh tak ciangin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah in ah, Kopi pano in ah Pa Hang nong nusiat tak ciangin, Nem, nang bang na ci tam maw cin a maitang en ngam lo hing. Hehpihhuai sa lua maw ka cih nading thei lo hing. Ahi hang amah note i thapiakna tawh Topa na ompih in ah, na khempeuh na thuak zo in, na khempeuh ah na om zo, na ding zo, note panpihna tawh na om zo ahih manin ah, ka beh ka phung tang un ah lungdam hong ko ung. Tua ahih manin ah mailam hun ah zong a thanem hun zong om ding, a lunglen hun zong om ding. Nong kepsak sate uh a hawmthawh lo in ah, maban ah zong nong kepsak lai nading uh leh tu na pai nadingte maw Topa mah in ah ompih nading thungetna tawh nong panpih lai ding uh, tua huhna hong ngen lailai ing cih lungdam ko le huhna ngen hi ing ei. Mimal Topa'n thupha hong pia ta hen. Meigong a kemte, tagah a kemte Topa'n en hi. Tua ka omna uh ka tun cilin a tawmkhat hong gen pak hi leng. Kawlte lak, thu um lo lak ahih manin ah, ka nin buakna nangawn uh nakpi takin ah hong kankuat in ah, a thumveina ciang kei zong thuak zo nawn mahmah lo in ah, U Li aw, no i buakna mah ka buak uh hi ka ci, ci-in ah, ka Lai Siangtho ko i tama ciansa sungah meigongte tagahte simmawhte cengchin khan atpi ti samsiatna thuak ding ci hi, kei zong ci ek kai ve leh e. Tua hi in ah tagah meigongte a ente Topa'n zong thupha pia a, a langbawlte zong Lai Siangtho tung takpi hi cih zong maw, tua a masa in hong gen pak ning ei. In ah ko ka om pen Zangkong ka tun uh 98 kum hi in ah, Pasian hehpihna tawh ka omna uh inn sap mah taleng ka tuntunna uh ah bukno bang hi mah taleh thunget khan koih kawikawi in ah, thunget khan ka tun simin ah koih in ah, tu laitakin ah ko Nipi khuak ni pen i Zomi, i Zomi nam, Zo leitang, Zogam leitang, gam tuamtuam ah Zomite khempeuh adingin ah Nipi khuak ni ta thu ka na nget uh kum li cing khin in, tua sungah sumpi ka dong uh a, ka ngah sumpite uh galtai sangkah zo lo mi ngate tua bangin ah ka na thauh pan uh hi. Tua ciangin ah Nilai ni ta thu ngen in ah, Nilai ni ta tua lai-ah leitung gambup, Kawl gambup, Zo gambup adingin nakpi takin ah thu na ngen ung. Tua ciang Ninga ni simin ah leikiu li ci-in ah India tawh America tawh Ninga ni simin ah i minam ta ding mah in ah thu ka na ngen uh hi. Hi in ah hih thungetna sung panin ah tua kong pai ding vai Topa hong lah thu ahih manin ah note kiangah kuamah hong sap hi lo, Topa hong sawl ahih manin ah hangsan takin ah kong gen nuam a, ko zong kong paikhiat ding uh taksa tawh ka kingaihsut uh ciang ka tate 60 uh ka nusiat ding uh pen haksa sa mahmah hi ung. Ahi hangin ah Topa hong sawl ahihna le i minamte in tua sang a thupha uh sang zaw in, i minamte tua sang kilam sang zaw in, a kikhakte kihong nading ahih nak leh ci-in ah Topa deihna maw huan khan in ah hong pai hi ung ei. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. In ah tua bangin ah thu ka ngetna uh tak ciangin, Topa hong hopihnate a masa pen in ah khat hong gen ning. Eite le behte, Kachinte maw, amau zong in ah Kachinte zong, Kachinte le ko Kachinte le Zomite unau hi ing ci-in ah online ah nasia takah a ci ngiang ei, no zong za ding hi uh teh. Hi in ah tua laitakah thu ka nget to uh ciangin ah bang ngah in, ei pen a ute hi in, amaute a nau zaw hi in ah, nau zawte pen ute tungah lungna khasia hi cih ngah den in, tua pen kei zong a thu thei lo ka hih manin Kha Siangtho in hong hilh hang a thu a ci ngah thei lo ve. Ka kantoh tak uh ciangah amau gel pen unau hi in ah, lampi ah hong pai tak uh, Tibet lam pan ah hong pai tak uh ciangin no kei sang tel zaw no cin maw, a pai tak uh ciangin ah lampi ah a nau pen dai leng nuam dihdih in ah, a dai len kal in ah a u in ah na paisan. A man tak ciang a u le na om nawn lo in ah, na paipai in ah, a u in ah, a u pen sam zel, gamlak a sam, a sap ciang peh tentan za zel, pai zel in ah, tua panin ah amah in ah, a u in ah nahtangte, nahtangtehte bantan kawikawi in ah lampi ah koih in ah, Hihte vultai ciang ka u pha zo nawn kei ning ci-in ah a u pen, a nau pen Kachin gam a om hi. A u hi eite pen hong pai toto in ah Saizang gam maw, Cimnuai kipatna maw, tua lai-ah hong tung hi. Tua teng pen amau i khasiatna, Kha Siangtho in hong telsak ngiat e. Amaute in ah eite kiang pai ding sangin amau eite kiangah thupha i dawh zawk ding hi mah ta leh, 99 kumin amau Khalkha khatvei ei mi eite kiangah thupha hong bawl in, 2011 tak ciangin ah Tedim ah kum 100 cin pua in ah amau taubel golpi hong pua in ah, hi lo, zam a golpi hong pua in ah mihing thum in ah ute tungah thupha dawhna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah i pai ding ngah den in ah ka ngah tak uh ciangin ah ko zong ka lawmte nih tawh kithawi in ah antan thungetna ka neih khit uh ciangin va pai in i puandumte, puan laisante, Zonikte va pua in ah ka inntek pi le pu kiangah mawhmaina va ngen hi ung. Ka nget uh ciang ei sang amau in ah i tangthute pen tel cih taka tel hi mai. A temte uh a pai, a lang khat om lo mate, tua tangthute zong note in nu cin. A kongbuk ah inn no khat om cih pen i ute hong ciah ciang, i ute i omsak nading inn cin amau buk khat lam uh, inn khat lam beh uh maw. Tua hi in ah mawhmaina ngen in ah, i Zo puante, i Zo puandumte, puan laisante cilhsak in, ute in ah naute thupha ngah ta un cin thupha hong pia hi ei. Halleluiah. Zomi a kici khempeuh tungah tang in ah ko numei thum in ah thupha va dawh hi ung ei. Mun tuamtuam a om Zomi a kici khempeuh in ah zong thupha mawhmaina hong pia in, thupha i ngah nadin amaute in ah mawhmaina hong pia hi. Tua tak ciangin ah pastor-te kiang, reverend-te kiangah va pai leuleu in, tua ka va pai uh ciang Ovaltine bungte va puak in, sathau bung khat lei in ah tuate thupha hong pia un, ci-in ah va pai hi ung. Ka pai tak uh ciangin amau in zong mawhmaina hong pia hi ei. Maw, tayawan taka mawhmaina hong pia in ah, tua sathaute deihtakin ah thupha hong pia in, ko khukdin in ah ei Zomi bup aita in ah, kote tung amaute in ah thupha hong pia hi ei. Tua thuphate ei tungah hong tung ta hen. A gambuah pen ngun le khamte tam matun. Ngun le khamte tam mahmah in ah, leitung gambup ah sing a hoih penpenna, suaite a hoih penpenna pen Kawlgam hi. Kawlgam sungah Kachin Pyine ah hi. Halleluiah. Halleluiah. Amau tua teng pen ah tua pastor pa in ah deihtakin ah ka sathaute uh thupha hong piaksak in, ute aw, Topa in ah note mawhna kong maisak uh hi. Naute gamah a piang sangin, na gam na lei uah piang zaw ta in ci-in nakpi takin ah thupha hong pia hi ei. Maw, hong pia in ah i gamah ci lehang suang piang ding cih thadah, ankung zong hoih zo lo, suang tampi tak omna lamah ni khat ni ciangin tayawan takin ah thupha hong piak ahih manin ah i gam i lei ah amau hong thupha piak bangbangin ah Topa in na hong sem ding hi cih hangsan takin ah hong pulak ing ei. In ah, tua panin ah ko Tedim, Zangkong ciah leuleu in, a leitang pen ka paina peuh uah mite puak nuam ei, mite omna ah ka puak uh leh vanlengkuan pan hong kimatsak, hong kipaisak in ah, sel cih taka ka sel, hih ci no ding khat tua pen Zangkong tun e. Zangkong ka tun tak ciangin ah hih pen ko numei thum bekin thei hi lo dingin ah, i Zomi makaite in hong theihpih le ut e, upate in hong theihpih le ut in ah, thu ngen in ah, Sia En No theih dih veng maw, Reverend Doctor En No kiangah va pai in ah, a thu teng ka vai gen tak uh ciangin ah, amah lungdam mahmah hi. Cin aw, nidangin ah kipai ngei in ah, lem lo, senpi lo in ah kitawngsan hong ciah uh ci. Tutung pen no va pai thei ci-in ah amah in ah, tua leitangte, sathaute mah thupha hong pia hi. Tua panin ah tua lai koi lai koih ding ci. I kham, i Tedim a koih ding maw, Tedim meuh pawh koih ding maw ci. Thu ka nget hua ngah thei mahmah lo. Tua leh khatvei Sia Kap in ah, kamsangte Sia Mung maw, tuate hong paipih in ah, tua in ah, Sia mah, amah pen ei mi ahi hang, Khamtung ah pai ngei lo khat e, Mualbemte maw, Sia Mung ka ci uh. Sia mah cin Tedim meuh pawh mah hoh bu hong ci lian. Hi lo hi, na koih nading uh pen khuaneu khat hi dingin, a nuai-ah, a talam ah maw lui khat om ding hi ci. Tua ciangah kan in ka kan tak uh ciangah Saizang na hi ei. Hih lakah Saizang i om na guai. Aw, siapipa. Topan thupha hong pia ta hen no. Topan na Sia Eno in ah Saizang a pai ding, Tuiphumte biakinn ah tung ding, Tuiphumte kiang panmun la ding hong ci. Topan na Sia Kapte mah tawh ko mi li va paito in ah, nakpi takin ah i gam gal kikap mahmah laitakin va paito in, Pasian hehpihna tawh cidam takin ah Saizang va tung in ah, amau ko tun ma biakna nam nga om e maw, Laipian, Tuiphum, AG, EBC, Sani maw na om uh e. Tua teng pen kha sungah thupha dawh ding hi a ngei ci na kitangko khol uh ahih tak ciangah, a vekpi uh a Tuiphum biakinn sung dim zihziah, i bekbek na tawi zihziah uh e. Tua sungah hih bangah tua thuphate note sawng tung ta hen ci ciang amah upna tawh na la ziahziah uh e maw. Hi in ah nakpi takin ah tua bangin ah hi in ah, ua Cikha ah, Tonzang ah, Tedim ah pai kik in, tua panin ah Kawlpi ah, Kawlpi pan Mandalay ah, Mandalay pan Zangkong ciah kik in, tua thupha teng va puak kawikawi. Ka tun tak uh ciangin ah Zomi khempeuh a dingin ci-in ah bawngtalpi khat tawh lungdam ko in, tua lungdam kohna sungah bang ci, hih thupha khempeuh Zomi ta din kip ta hen ci-in ah nakpi takin ah thu ngen hi ung. I gam a sang, amau a sangin i gam a hoih zaw ding a, ni khat ni ciangin ah tua tungtawnin i gam ah company lianpipi teng tung lai ding hi. Halleluiah. Kote tun kum 70 nai ta in, tua khangnote in ngah kei nung na ci peuhmah kei un, na um un Topa na, ni khat ni ciangin ah i gam ah company lianpipi teng musak ding a, tu laitak a haksa na sak phial zongin, tu laitakin genthei na lau na dipkua phial zongin, tua khempeuh pilna tawh tua company lianpite a thawng ding le a makai din Topan thupha hong pia ding hi. A telsiam din Topan thupha hong pia ta hen. Tua ni thum ka hih khit tak uh ciang, ni thumna sungah ka siapa mah hong pai in ah, a ni nihna ciangin ah, Nu Cin hong ci, Siamah Cin ci, ei Zomite pen ci maw, Zomite pen hong kinenniam mahmah, nenniam mahmah, tua dawite pen mun thum om hi ci, khamtungah mun thum om in ah amau pen nu ta, dawi nungak maw, dawi numei, hoih cih taka hoih om hi ci. Tuate hi in ah, tua pen Saizang khuataw ah, Saizang siapi pan muan ding na thei na. Tua muan ding lam e. Tua lam hi in ah, tua cih tak ciangin ah pai meng ding hi ci, tua pen kha nih kha. A hiang pai zo lo. Kha nga kha tak ciangin ah, ka siapipa uh tawh kudai a man hong zui in ah va pai hi ung ei. Ka va pai tak uh ciangin ah, Tuiphum biakinn mah tungin ah, upate tawh kikumin a gen tak ciang, Tuiphum upate in pen, aw, koi lai tam maw ci tel zo lo. A tawpna Pa Lian, Kham Go Lian maw, tua in ah hong tel in, a zing takte ama mawtaw tawh maw pai in ah, mawtaw tun na ciangciang mawtaw tawh, khe tawh ka paina uh zong tampi om maw, tuak zel, kah zel, ling lakah, suangkawm lakah pai kawikawi in ah mu pak lo in ah, a tawpkhakna tua muan ding a sang penpen san cih taka a sang munah Sia Kapte va kah in a et tak ciangin ah, tua nahtang kung khat om ding mate. Tua kha nih kha a pen ka siapa un ah bang prophet, bang Topa in ah amah bang lak hiam cih leh, a pai ngei lo ahi, a muh ngei lo. Tua lai-ah ci, lui neu khat om ding in ah, tua lui neu ah maw, nahtang kung neu khat om ding. Nahtang kung neu khat om ding, a nahtang pen a khil gol lo ding, a neu hi ding hi. Tua lai-ah ei Zomite kum tampi tak i khantoh lo ding a, hih bang a hong nengniam khat tuate innkuan om hi ci. Tua Sia Kapte in tua nahtang kung a muh tak ciangah ko zong a koi pen cih thei lo. Ka lung uh dam lo in ka vet toh tak uh ciang, kha nih kha a Topa lah pen kha nga kha ciang va mu takpi hi ung ei. Halleluiah. Tua ciangah hih lakah Kaptel tamzaw mate. Tua ciangah aman mun khat hong pai lai ding hi ci leuleu. Tua lai pen a te pongsan hi ding, tui mun nih ah luang ding ci. Tua le Pa Lian in ah ko mawhna mei cin hong paipihpih in ah Kaptel gun lam na hi e. Tua hi in ah Kaptel gun pen kum khat a khat ta la hi ven maw. Tua lai a va pai. Aw, tua teng ka muh tak ciang ko zong kileh kik in ah, Cimnuai ah nakpi takin thu ngen in, a zing ciangin ah ka an guai ding teng uh tawh mawtaw tawh pai in ah, tua lai mun ah muan ding tua dawinu inn, dawi innkuante omna ah maw, singlamteh tawh, a lan tawh, Pasian kammal tawh, sathau tawh va pua e. Zomite kum 600 val, kum 600 le kum 600 val ka nunnate hong nunniamsak, no dawi innkuante aw, na nuntak teng un ah, hih mun ah om nawn kei un, Topa'n hong sehsaksa hi. Mun dang ah va pai ta, na pai nading mun Topa hong sehsakna mun ah va pai ta un, Jesu min tawh va pai ta un ci-in ah, nakpi takin ah thungetna tawh khenna, mangpha khakna va nei hi ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai panin ah nei in ah, singlamtehte, a lante, tua tak ciangin ah Pasian kammalte zong phum in ah, no teng pai vo, Pasian hong sehna mun ah va pai ta vo, mangpha kikhak ta hang in ah lan seih ding uh cin, lan seih ding 5000 piak ahi ve uh va leh. Mi thum a ding lan seih 5000 pia e maw. Tua leh nakpi takin ah thungetna ka na nei uh a. Hih zawnna gui, nenniamna gui khempeuh Zomite tawh kisai nawn lo. A zung panin ah Jesu min tawh ka lakhia ngiat uh a. Tuate le Zomite kisai nawn lo ci-in ah, nakpi takin ah leitung mun tuamtuam ah Zomite a dingin kha sung panin ah nakpi takin ah ka na tangko uh hi. Halleluiah. Tua panin ah tua kapte lui ah va pai leuleu, tua ka cih dan mah hi. Tua mun nih man ka man tak uh ciangin ah ciahto in ah nitakpi mah hong hi ta maw. Mun nih ahih ciangin ah, tua panin ah mun khat a om lai hi ci, Tonzang le Tedim kikal lui hi ding hi ci-in, Saizang pan ciah in ah Tedim ah ka naute kiang zan khat giak in, tua panin ah ko pai leuleu, Naza lui lam pai leuleu in ah, tua a mun pen ka ton masakna mun pen uh, ka zon masakna mun pen na hi lo in ah, hih lam ding hi lo, leh pai kik, hua lam kahto kik ci hi leuleu in ah, ka pai tak uh ciangin ah Leizangte khua tawh, hih lai Leizangte i omna guai. Siapa. Amah, siapa. Siapa Lian. Sezang na hiang om ngei kei ni te mate. Leizang, Leizang. Nam ngei na. Kaladan. Tua lai panin ah maw, tua lai ah va pai leuleu in ah, dena ka cih dan mah na hi in ah, tua lai ah pen, tua bangmah hi in ah, tua laitakin ah ka nung uah mi khat in hong zuizui in ko teng pen, tapongte hong sa hiam bang hiam thei lo, hong zuizui, hong zuizui in, hong pai in thungen khawm ni ci leng lah ut lo, lehtai zel, hong en zel, lehtai zel, tua banga om. Tua leh ka sep dingte uh dena ka cih dan teng uh maw, ka sep khit tak uh ciangin ka gei uah zitanbu hawm khat om in ah, tua sungah kiakte guang in ah, guang in ah, nang paikhia, Zomite hong nenniam khempeuh, Zomite tawh nang le kisai nawn lo. Paikhia, paikhia ci-in ah tua tui sungah ka paisak tak ciang, pa in ah Jesu min tawh a meng pia in ah, tai deudeu, tai deudeu, a khang pan ah lampial leuleu. Hei, nang lampial lo, kileh kik, Zomite nawngkaisak, pai meng ci-in ah ka piak uh leh hong pai leuleu in ah, tua ka nung uang delhdelh pan a muh ciang, Zomite Topan, Zomite tawh na lamdang sem in ci ci-in aman a mit mahmah mu hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hihte ka sep nading un ah antan kul, thu nget kul mate, i hunte lak kul hi in ah, ko ut thu hi lo in ah, Zomite Topan ah hong lamsang nuam hi. Halleluiah. Tua hong nawngkaisak a guite Topan hong sattatsak zo zo hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Telsiam cihtakin telsiam un, hong la un. Maw, tuni pen ka hawsuak zo mahmah lo, bang hiam thei lo maw. Keimah kiciat lohna ka zatui ka nek den khat om e, ka lungtang za. Tua ni kei leng pau zo lo ve maw. Ina sorry peuhmah ina. Ina tua pan a ko tua bang ina kihih hi e. A khatna bang ei ta, Kachin thupha. Halleluiah. Kachinte le ei Zote, ei gamah suangthep bek om. Buh cinna munte nangawn tui hoih taka ngah zo lo. Mate amau gam pen zingmeh kisam le tu tawh pai le zingmeh khop suang piang ziau. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ka ma vang kei ci kei un, na ma hong vang semsem ding a, mi gam mi lei a pilna na va la semsem ding uh a. Halleluiah. Tuate tawh ni khat ni ciangin i gamah maw Topan ah ni khat ni ciang musak teitei ding hi. Kaptel Kamsang Joseph Tuang in tuma kum 20 lai in ah i gamah ngam khun le ngam pen ko leitung bup ah hoih penpen hi. Kiak hi cih ziau leng kimu ta ding hi a cih pen tunin kote kha sungah a kong theng phawksak hi. Ko mah pekah Joseph Tuangte, Kaptelte maw, Topan nasia taka na zang khin hi. A laksiam ding le telsiam ding le ni khat ni ciangin ah company lianpi, sui company lianpi a nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nam nih ta maw? I gen ding tam lua ahih ciangin nam khat leuleu pen Pakan ngiang uh i za ngei na. Pakan ngiang uh i ci leng pen i dawi biakna, Buddha-te biakna, lutolte biakna. A tattungte gol cih taka gol tampi tak hi lam i et khempeuh, i et khempeuh. Tattung hi mawk ahih cianga hong sawl pen, Topa'n hong sawl pen kum khat bang pha khin kei a za lo kinei. Hia Sia Kap nute, America a Sia Mah Vungte in ah, Topa hong sawl pai meng in hong cih tak ciangin ah, ka lawmte ko mi sagih pha in ah antan thungetna nei in ah, tua khit tak ciang Pakan ngiang uh a va pai uh hi ung. Va pai in ah amau pen, a tattungte pen gol lo mahmah ahih tak cianga suai bekbek, suai bekbek hi ve aw. Maw, suai bekbek, kum 1000 a pha zong om, kum 900 pha zong om. Kum 1000 sunga ngun le kham suang manpha. Haggai a lian 2, Haggai a lian 2, a neu 6na sungah na sim le uh cin, 6 pan na sim le uh cin. Ni khat ni ciang leitung mualtungte ka lokgawp ding hi ci. A sunga na piangte keima a hi ci. Keima a hi cih khit nung sang thum mi ta ding hi hang ei. Halleluiah. Tua va pai in ah a pakte mah ko le uh in ah, a lai-ah hih ci pai leh amau hong ummawh pahpah uh e, i nung pan hong zui sim pahpah uh e. Ko zong pak lei bangah bia ngaungau. Ka biak uh ciang bang ci, Pasian piansaksa ngun le kham suang manphate, hih lutolte tawh kisai nawn lo, Zomite le thum ta ding hi ci bangah a kun ngeungeu kai ve uh a. Kha sung pan a lak cih tak a la. Halleluiah. Halleluiah. Kei, no tha ngah lo maw, kei ka pau zawh lawng tha ngah peuhmah e. Zomite ni khat ni ciang Topa'n hong lamsang lo ding. Nunniam kisak un. Topa'n hong lamsang lo ding hi ve aw. A kha sung hong sepsakte maw, Topa'n hong tungsak hi ei. In ah, ka pai cil uh a khat pan ah, khangno hiah, Sia Pa Lian cia ding khat in ah, Sia Pa Lian cia ding khat in ah, aunty-te cin hong makaih in ah, hong makaih tak ciang a mun khat ah, sikling bekbek kikai venvan e. Hih bang hiam ka cih uh leh, hih lai-ate pen hih tattungte lakah a gol penpen hi ci. Sengte, suaite tam ci taka tam ci. I gam hong siat tak cianga, ana buluhte in a lak uh gu uh ci zen ahi ve. Ana buluhte ci leng thei pah ni maw. In tuate in a lak uh hi ci. A lai at lai pit, tet yen pit me ci lai. Hih lai kuamah pai thei lo ding na kah uh leh hong kikaplum ding hi cih lai suang lai. Maw, a mite pen, a tattungte pen gol cih taka gol, ko ka Pasian kammal tawh a le nuai khua koih zel, a taw khua koih zel, a luzang khua koih zel. No kha khempeuh pen maw thum mi ta ding le Zomi ta ding hi ci Pasian kammal tawh va teng pai hi ung ei. Halleluiah. Ni khat ni ciang piang ding hi. Tua lai-ah pen maw nidanga Zomite ki-om ci ahi ve. Sukte beh i om nai lai-ah. Le thong vo le. Sukte behte i a laibu sungah Pakan ngiang uh a Zomite om ngei hi ci hi. Maw tun tua lai khempeuh pen mate. Tua lai-ah khempeuh pen thum mi ta ding le ei Zomite omna pen amau a lutolte nong mun hong luah ta. Ni khat ni ciang nang sungah zong ngap thei mate sia. Maw nang i paisai zong hong hi thei. Topa minthan ding hi ta hen. Tua panin ah kong thum vei ta pai, thum vei pai e. Ka pai ding uh ciang ni thum ta antang. Antan thungetna nei lua ko pai ngam sawm lo. Nak lauhuai lua, kihtathuai lua. Hih biakinn ciacia sang a gol zaw ding pen a milimte tu velval geu uh e. I pai ciang beng pah ding tawh kibang e maw. Lauhuai thei peuhmah. Hi na, khat vei ka paina uh ah pen tuikhang guahzu nai lo. Nih veina guahzu nai lo. Thum veina guahzu cih takin a guahzu in ah, a tattung teng uh tui in tum hi ei. Maw, hih ciangciang ding bang pen tattung teng tui in tum hi ei. Tua in ah a thum a li veina ciangin ah, tua lai-ah Lailuite mahmah uh, palek a ngengsa na om e, tuate tawh lungdam ko khawm in ah, Zomi ta ding kip taktak tak hen ci-in ah keel li tawh lungdam kohna kipna na nei hi, kipsakna na nei hi ung. Topa minthanna ding hi ta hen. Tua tak ciangin ah Topa in ah nungah hong paisak leuleu. Pakan ngiang uh pai ding hi leuleu in ah ka lawmnu'n langah, ken langah. A iang i pai ding ciangah haksatna tuamtuam om zel ahih ciangah kisongphiat ngam mahmah lo. Thu ngen in ah pai. Topa tun ka pai ding uh bang hih ding ka hi vuam ci-in ah nakpi takin ah thu ngen in. Ka pai ding uh ciang maw ko ka tate ihmu kal a ko an zong ne ngam lo. Zong ihmu ngam lo thu a kingen hi ei. Thu ngen in ah Topa in ah bang ai mualsuang phut ding ci. Tua mualsuang phut ding pen bang Topa Lai Siangtho mun nong piak kei le kei ut lo ci-in ah pa, baita Piancil 26 a neu 22na na en leu cin. Tua Piancil 26na sungah Abraham in ah a mite tawh a zat ding tuikhukte to in amah a om nawn loh tak ciangin ah maw galte in ah lei na buksak kik in Isaac hun tak ciangin a tawh kik takteh tuite hong om in ah a mun thumna ai galte in laksak mengmeng in nih vei mun nih laksak in a mun thumna ciangin ah laksak nawn lo in eite hih lai-ah i ci pua ding hi ci-in ah Rehoboth phuak uh hi ci. Halleluiah. Tua Pakan Ngiang U teng ni khat ni ciang thu mite le Zomite adingin Topa in hong kemsak ding hi ei. A kammal tawh hong kipsak hi in tua mualsuang tungah tua phuh ding ngah. Tua ciang a singlamteh tungah den a i sim Isaiah 60 a neu 1 pan 22na dong na sim leu cin a kilumlet thupha maw, a kilumlet thupha tua teng hi in ah tua nunga kong pai ma vua hi. Tua bang ngah ka hiam cih leh banah sum tei thoh ding ciangin ah bansa a oh pua in tua tawh sum i thoh ziau dan a Zomi ta ding le thu-um mi ta ding tua ngun le kham suak manpha i suai company i kah company teng ding kha sungah Topa in ah Zomi ta ding le thu-um mi ta ding hong thohsak hi ci-in ah Topa in hong lak hi. Halleluiah. Ni khat ni ciangin ah hong tangtung teitei ding hi ei. Tua panin ah nungin ah, ko leikiu li ci-in ah America tawh India tawh thu ka nget laitak uh a leitung vantung a uk kumpi Jesu le America a uk Donald Trump muak ding ngah lua ka thunget laitak uh a Topa bangci muak ding ci-in ah khat ta pan ei Zopa le khetbuk pak. Tua khetbuk pak pen kei zong ka Kawl thu-um thakte kiangah dong pah a khiatna bang hiam ka cih leh haksatna gentheihna natna satnate thuak ciangin, huah tat tung pia maw pai a zataya china hi ci. Kha zia tawh hi a ding kituak peuhmah e maw. Tua ciangah ko zong mi thum mi li pai in ah khetbuk pakte va zong in ah va pai in ah, vanleng kuan ah vantung leitung uk Jesu kumpi le America uk Donald Trump maw, no gel hong kipawl in la Kawlgam ah na hong sem un. Donald Trump khawlkhawl lo, ngaihsunsun lo, manlang kinawh manlang, Zogam a ding Kawlgam a ding manlang, thu pia meng sap cih taka sam kaih cih taka kai e maw. Tua pian phi koi pan hong om hiam cih leh zinlin tak ciang nih vei bang huh kha zen e Kawlgam ah maw. Tua nakpi taka thu ngen ngiate sam cih taka sam maw. Hi na tua pan a, tua pen Naypyidaw zong pai ding ngah ka hih ciang uh a mi guk pai in ah vanleng tawh pai. Vanleng tawh pai in ka tua pian ding uh pen innkuan khat in hong si va pai in ah. Tua den a ka cih teng uh Naypyidaw nidang a ka pai ko Naypyidaw pen, kum li bang ka pai uh ahi ve. Galkapte omna khawng, i pu i biakna khawng, hua cian kha i temna khawng mun tampi tak tua bangmah Pasian kammalte tawh va phum kawikawi in ah va pai kawikawi hi ung. Tua panin ah kong ciah kik khit lian uh ciang tua zin hong ling ngeingai hi ei. Tua le Naypyidaw ka pai nading uh vanleng hong sikte a pen a lawmpa pen tu laitak a galkap sungah sem hi in ah, mehol lam le maw Cini lamah sem. Amate bangmah ci vet lo ci. A dang khempeuh a sem mang e. Tua ciangah Topa in hong lah zel pen i kum, i tom kobok le maw tom kobok ko ta ci in ah dawitalpa le Russia te amau a kizom uh. Amaute in ah galkap nading van tampi tak hong puak cih ngah zel e. Tua pen tua ka pai uh a pen Naypyidaw vanleng kuan a pam ah maw, a pam ah letnet koih nading innpi khat a lam laitak uh ahi ve. Hia khempeuh Russia teng puak thaute, Sen teng puakte, India teng puakte a koih nading inn lam, a inn lam uh kicim mang ta hen, kicim mang ta hen ci a ko Jesu min tawh thu pia e. Zin hong ling takpi in tua khempeuh pha ding sa vek a hong kicim mang e maw. Topa in ah den a i sim Haggai a lian 2 a neu 6nate hong tangtungsak ta. A neu 7 a neu 8nate i biakinn neu sai veng maw. Haggai a lian 2 a neu 6na 8na hong sim pak vo le kuan hong sim ding a manlang penpen khat. Na muhna Malakhi mai deuh ah. Hello, hello. Haggai a lian 2 a neu 6na maw, siamah? 6 pan hong sim sak. 6 panin ah, a sawt loin vanpi le leipi, tuipi le leitung ka lokgawp ding hi. Minam dangte khempeuh lokgawp ding ka hih manin a neihsa uh sum le paite hih munah hong kipuak ding a, biakinn sungah a dimin van hong om ding hi. Amen. Leitunga om ngun le kham khempeuh keima ahi hi. Biakinn thak pen a lui sangin hoihzaw in thupi zaw ding hi. Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi, a cisak hi. Amen. Hih pawlpi a ding hi ta hen. Amen. Tun cihtakin tung ngiat ta hen. Topa kong ken ne mi ci mati daw le nga saka uh ti ling me ci mate. Van le lei a mangthang zong ka kammal khat beek mangthang lo ding hi ci. Tua ci kammalte hih pawlpi sungah tun cihtakin hong tung ta hen o. Hong tung ding hi ei. Maw khangnote, khangnote, tu laitak haksa sa note hong lungkia kei un, tha hong san un. Ko na ma ding hong honsak hi ung maw na pite un ah. Topa na telsiam ding ah thupha hong pia ta hen. Kha khat kha ka sep khat hong gen pak ning ei. Tedim gam nakpi taka kang ding cih ngah thungetna pana tawntawn le Gomorrah khua bang ding cih ngah. Amau zong galtai cih taka tai. Ko mi thum mi galtai cih taka tai laitaka Tedim a ding cih na an tang ding, ni thum an tang ding, an zong ne lo ding, tui zong dawn lo ding cia papai to. Ni thum sung an tang. Amau gal hong tai ta leh ko Tedim lam zuan in ah ni thum sitset an tang ding a va pai. Topa na tu dong hong ompih hi i Tedim maw. Topa na hong ompih hi. Tua ciangah singlamtehte a lante zong mun sawm mah hi. Tedim ah i lutol sang sungah zong va koih kai veu va le singlamtehte maw. Hi na tua tak ciang. Tua teng gen mai ning mate. I lawmten mun dangah ka paina ten zong lai-ah luan un ah maw zong teldel note cih zong hong theisak nuam ing ei. Nakpi takin ah ka lungdam ei. Zomite hi ci den lo ding hi hang ei. Den ciang i man ciang Sia Thawng Kim la sa ni maw. Zomite hong lamto, leivui panin hong lamto cih tua sa ni maw. Ina tua na Sia Kap, kei a ka naunu tapa hi na, a zi pen ka naunu tanu mah tawh amau kiteng hi na, ta khat nei in ah, a tapa ama min pen Kham Khen Kap, a tapa min pen Kim Khan Khai, ke tong ke cheu long teu hi ei. Topa hong zatsak dia tapa khutbet ma tong muakpih vo le.